Ninh yaac maaih lingh maaih singx njiec mingh goux nzoih mbuo, buv nzoih mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Daaih qaqv buov hung heuc ganh deix ih hnoi njang aqv. Gaengh bieqc 5 hnoi, gaengh cuotv 5 hnoi nor. Hnoi gong gaengh cuotv aqv. Daaih mangc yie mbuo mangc fin-jaa njang. Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi se lengc jeiv nyei fungx norm video faaux naaiv bun mienh muoz mbuo caux jienv mangc oc. Ih zanc norm video naaiv se janx nyei 4 hlaax 16, 2023 wuov ziux daaih. Yaac mv maaih ziangh hoc duqv gapv fungx faaux. Ih hnoi janx nyei 4 hlaax 21, 2023, cingx gapv daaih fungx faaux bun mienh muoz mbuo, dongh haaix dauh eix duqv zuqc mangc wuov lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Mbuo tiuv siang mienh daaih. Tiuv siang mienh oc. Tiuv siang mienh ga'nanv jiex sou gorn nzengc. O, mienh muoz, ninh mbuo tiuv siang mienh nanv siang-sou ih hnoi naaiv jiex mingh new management. Domh nauz tengx ninh mbuo buov hung, mbuox tungx nduov Tin-Hungh. Bun noic haac zei hauh guang, bun nzoih hauh sopv, ih hnoi bun ndaaih mbuo. Yaac nor jiex liuz ih hnoi 26 aqv, zoux daaih ih hnoi jiu baav haac zei gorngv bun baav namh nyouh. Bun ndaaih mbuo zoux sou yaac duqv, zoux nzaangc yaac hingh oc. Ih hnoi gorngv jien-jien yaac aengx gorngv buv yaac lingh oc. Jiu jiex Tin-Hungh mbuo nyutc daaih lingh hungh mbuo, kuv fing mbuo, zoux daaih nyutc daaih kuv fing mbuo haac zei naaiv zei gorngv buv sopv mbuo, zien fing zien doz, zien fing zien sopv, zoux daaih zoux nzoih haac zei buv nzoih oc, zoux daaih jiu nzoih meih mbuo. Nyutc daaih haac zei nyutc daaih lingh hungh haac zei gorngv zoux daaih naaiv haac zei Tin-Zou hungh, zingh ginv lingh hungh, feix koiv luangh hungh haac zei dorh maaih faah zuonc hnyangx ceix zengx nzoih buv nzoih meih zeiv-fun zeiv-faqv hoz hnoi. Gorngv jien yaac aengx gorngv buv yaac lingh, gorngv mienh yaac muangx, gorngv janx yaac muoc oc. Mbuo buo dauh siang-mienh, loz-mienh lorqc, mv baac ninh mbuo hiuv daaih jiez gorn zoux mingh. O, laengz zingh oc, mbuo buo dauh. Longc hnyouv nyei zoux. Mbuo buo dauh mbuo lungh ndiev mienh zuqc mangc jienv, jaux jienv. Yie mbuo se ndau wuov, mbuo orn duqv cuotv yie mbuo norm. Ih hnoi ninh mbuo yietc zungv ndau wuov, nduqc dangc duqv daaih hnangv gorngv ninh mbuo zorqv duqv yie mbuo buo dauh ninh se zoux yietc dauh ndau wuov, mbuo njiec daaih yie zoux president, yie vice president ninh mbuoqc director yie mbuo duqv deix buo dauh daaih nanv gorn norm Tin-Hungh miuc mv baac mbuo yiem go yiem fatv daic naamh fiuv nyouz daic hlo fiuv faix gorx doic muoz-doic hnyouv doic mangc jienv yie mbuo zuqc longc mbuo nyei ndau wuov hauh guaang, longc mbuo nyei ndau wuov fingx-sokv, longc mbuo nyei hnyouv zoih daaih ndau wuov jaux jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo, bun ninh naaiv norm miuc bun ninh hlo jienv mingh nzipc jienv yietc doic jiex yietc doic. Tov gorx-youz doic yiem go fatv ih hnoi gorngv mv nangc cuotv aqv. Jing ndamc nangh. Yietc gau nor guai, gorngv i ziex joux. Laengz zingh aqv. Nduov daaih zorqv yie, heuc yie daaih zoux, nduov zoux gorn zoux bieiv daaih dimv sou gorn naaiv hungh jaa bung, yaac daaih oix zuqc tengx jienv ninh mbuo zoux. Daaih mv haih fungc zoux, zuqc mangc mbuo yietc zungv yiem lungh ndiev haaix dauh yaac duqv wuov, zuov daaih tengx yie mbuo, tengx qaqv, tengx hnyouv zoih, tengx zinh tengx nyaanh, haaix nyungc yaac daaih laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Za'gengh daaih taux loz. Ih hnoi gorngv gaengh cuotv aqv. Buatc wuov zoux gong mv yaac mv baac mv duqv hemx ninh mbuo oc. Mienh muoz-doic aac, yie ih hnoi naaiv lengc jeiv nyei daaih taux naaiv miuc daaih nduov wuov, guangc jienv nyei gouv yie daaih taux yie hneiv gorngv yie mbuo njiec mbuox nyei gouv nyei miangh mbuo gorngv yie zuangx Tin-Hungh guaa nyanc naaic gaax ninh mbuo mv gaengh zuangx fai nor ninh mbuo gorngv mbuox yie, se miangh aah, meih zuangx Tin-Hungh guaa naaic, meih zuangx guaa zuangx hnyouv yaac longx, meih zuqc longc gaengh cuotv, mv zeiz gaengh bieqc. Yie gorngv mbuox ninh, o, yie zuangx naaic nduov wuov gaengh cuotv lorqc, se nduov wuov se zuangx naaic gorngv mv zeiz. Taux yie gaengh bieqc zuangx nor, liemh nzunc yie heuc nyei gouv daaih gorngv yietc nyeic gaax, weic haaix diuc zuangx ga'naaiv oix zuqc longc hnoi oc. Gouv gorngv gaax. O, ih hnoi wuov daaih miangh mbuo zaih mbuo, taux naaiv mbuo gorngv oix zuqc gauh longc haaix norm hnoi zuangx ga'naaiv naaic, mv zeiz gorngv longc hnoi naaic, mbuo yietv bieqc naaiv siang-hlaax naaic mbuo naaiv mbuo yaac mv hiuv lorqc, mv baac ei mbuo loz-hnoi nyei gouv gorngv hnangv naaiv yietc hlaax nyieqc naaic ninh gaengh bieqc 5 hnoi, gaengh cuotv 5 hnoi nor, yietv bieqc naaiv siang-hlaax lorqc nor, Saeng-yietv caux naaiv saeng-luoqc, saeng-yietv, saeng-hmz, saeng-luoqc liuz nor, ninh cuotv aqv. Liuz aengx taux saeng-yietv, saeng-yietv, saeng-nyeic, saeng-faam, saeng-feix, saeng-hmz liuz nor ninh bieqc. Liuz aengx saeng-luoqc, saeng-cietv, saeng-betv, saeng-juov, saeng-ziepc, ninh aengx cuotv aqv. Da'hnangv nor funx jienv mingh hnangv. Liuz aengx taux dongh wuov lunx deix wuov baan nor mv nangc hiuv wuov, yietv cuotv hnyangx daaih naaiv lorh nor mbuo haih jangx duqv zuqc nor zuqc gingc naaiv. Gingc liuz faam zeix daaih ninh mbuo gorngv gingc naaiv, gingc naaiv ninh kouv yiem ninh kouv yaangh naaiv nor. Jienv nyei gingc nziaaux, aengx nor buangh zuqc naaiv yienh hnoi. Gorngv buangh zuqc yienh hnoi nor ninh gingc, yienh hnoi fatv nor ninh gingc fatv, gorngv yienh hnoi go nor ninh gingc go. Taux wuov gingc nziaaux lorh nor naaiv zih hlaax nyic ziepc nor ninh daaih maiv piouc aqv. Taux gingc norqc meix, gingc norqc gingc nauz, norqc meix naaic nor ninh daaih naaiv nyeic hlaax saeng-yietv daaih gingc norqc, saeng-nyeic daaih gingc nauz. Liuz taux naaiv faah hlaax saeng-yietv naaiv gingc, ninh mbuo gorngv gingc mba'gouv nzaaux dorn nor. Yie ei duqv haih gorngv duqv taux naaic hnangv. Liuz wuov deix ninh mbuo gorngv gingc luqc, gingc naang, gingc gaengh biei, gingc nyungc deix naaic yie mv jangx aqv. Duqv ih zanc nor maaih mienh gingc fai mv maaih, gingc gaengh biei, gingc naang naaic ninh mbuo se duqv gorngv gingc haaix nyungc gingc ninh mbuo mv dungx mingh dorh ga'naaiv maeng bieqc biauv, dorh ga'naaiv maeng bieqc biauv se gaengh biei bieqc biauv, naang bieqc biauv nor hnangv lorqc. Deix naaic se mv maaih nyungc aqv, yie mv haih gorngv lorqc, gorngv nzengc mbuo naaiv. Ok, nyungc gox ih naaic gaax gorngv zoux hnyouv mbuo zuangx ga'naaiv. Nyungc zoux haaix nyungc youc nduov oix zuqc longc gaengh cuotv zuangx ga'naaiv, gaengh bieqc mv zuangx weic haaix diuc oix zuqc hnangv nor zoux? Orv, naaic mbuo ninh nyei gaengh cuotv zuangx ga'naaiv se gaengh mv nangc nyanc mbuo nyei ga'naaiv zuangx. Gorngv gaengh bieqc zuangx ga'naaiv naaic, mbuo zuangx daaih naaic gaengh oix nyanc haic nor, norm dorngx hnangv lorqc, se mv maaih nyungc ปัญหา ndongc haaix. Liuz nor gorngv gaengh cuotv nor, mbuo zuangx jienv naaiv gaengh nyanc mv baac ninh se nyanc mv nangc ndongc haaix duqv. Gorngv gaengh bieqc nor ninh gengh maaih deix naaic nor, yie gaav daaih lorqc nor ninh gengh nyanc camv haic nyei. Gorngv mbuo zuangx, mbuo mv maaih nyim nor mbuo zuangx liuz ninh gengh haih zunc nyim yaac maaih nyei oc. Norm hnoi naaic gorngv dorh zuqc naaic gaengh bieqc zuangx nor. Naaiv meih hiuv duqv nyei, dongh meih zuangx jienv nduov fanh ziu, zuangx jienv nduov yie laah wuov gaengh nyanc nzengc norm wuov. I think because of the date aqv. Zuiz jienv bun mbuo, se naanc hmuangv torngx gorngv maaih hnyouv zeqc naanc mbuo torngx nzaanx, goux jienv ninh mbuo daaih naamh cuotv nyouz daic longx siuv faix dauh mingh ziepc fingx baeqv oc, gorngv mingh bun ninh mbuo zornc duqv jiem zornc duqv nyaanh daaih daaih haiz uix gorngv ninh mbuo nyei wuov dorh naamh dorh nyouz ziex dauh oc. Naaiv ninh mbuo meeting ziangx, ninh mbuo buov hung nyei muoz, buov hung liuz dangh mv lauh nzuonx. Bung naaiv citv siev mbuo, naaiv gorx mbuo nauz ninh mbuo yiem ndiev lingh daaih go nyei, ninh cie daaih naaiv buo biei mong dorngx ninh mbuo, buov liuz hung bun naaiv citv siev liuz ninh mbuo nzuonx loh. Naaiv dauh dorc aqv, citv siev mbuo daaih caux ninh gorngv waac aqv, mienh muoz aac, ninh maengc longx gorngv. Domh miangh oc, domh miangh aqv, citv siev mbuo njiec daaih caux ninh haih gorngv waac, bun ninh haiz aqv. Mangc gaax. Mingh mor la'gorngv nziaamv-hlang gaam gorngv liuz mingh mor, ninh wuov janx za'gorngv mv zeiz nziaamv-hlang zoux, ninh mbuo buatc mv cuotv naaic mv hiuv naaic, zoux haaix nyungc mbuo mv hiuv naaic, daaih qapv buov hung heuc ganh deix ih hnoi njang aqv. Hnoi mangc mienh mv buatc oc. Buatc mbuo nyei yietc hlaax i hlaax nyeic nyei dorngx naaic mangc mv buatc. Kouv gorngv, deix ih hnoi nor yie buov gorngv heuc gorngv, duqv naaiv yietc norm อาทิตย์ naaiv yie lamh deix ndongc loz aqv. Heuc nzengc yietc zungv, yietc zungv yie heuc nzengc. Longc hnyouv duqv haiz domh miangh nyei story oc. Wuov deix hnoi gaax maaih hnyouv daaih aengx gorngv aengx mbuox. Domh miangh mv baac yiem go daaih oc, yiem setv, yiem setv daaih. Mong i mong deix dorngx. Zingh div hnangv yie mbuo mv haih taux mbuo gorngv waac mv taux mbuo naaic, yie mbuo hnamv gorx daic aqv, yie mbuo mingh hnamv gorx daic naaiv, wuov haih duqv caux mbuo gorngv waac. O naaiv mbuox nyei hnoi wuov, naaiv mbuo gorngv dorngc mbuox naaiv, ih hnoi naaiv Tin-Hungh se duqv zipv mbuo nyei nyaanh oc. Mv se gorngv taux mbuo nyei mbuox naaiv dauh dauh naaiv heuc wuov Zeux Fei Luangh oc, yiem Mai Mbongv se gorngv deix jienv naaiv mbuo nyaanh Tin-Hungh mbuo duqv zipv naaic zingh camv liuz, caux dauh naaiv Bienh Lai Mengh yiem Mai Mbongv oc, mbuo yietc zungv yiem Mai Mbongv, ninh mbuo Tin-Hungh fun-faqv naamh nyouz. Mv baac mbuo yaac maaih gong-daqv nongx haic, mbuo yaac fungx jienv nyaanh bun jienv ninh mbuo daaih wuov youz dorh jienv taux naaiv daaih bun jienv Tin-Hungh. Yaac ziouc duqv zipv nyei aqv. Se gorngv dien dorh bun mbuo gorngv wuov mbuo nyei mbuox, ih hnoi mbuo yaac duqv zipv nzormc mbuo nyei mbuox bieqc naaiv Tin-Hungh mbuo nyei dorngx. Yaac mbuo maaih gong-daqv nongx, yaac maaih zeqc-buonc nongx, mbuo yaac yiem go yiem fatv yaac mbuo gengh maaih hnyouv haic nyei taaih. Yaac Tin-Hungh yaac maaih hnyouv goux mbuo oc. Se daaih gorngv deix jienv naaiv mbuo yaac gong-daqv yaac maaih, zeqc-buonc yaac maaih. Yiem naaiv mbuo hlaax lauh mbuo domh mienh diex maac yaac gorngv wuov domh, yiem naaiv mbu'jueiv yaac hlaax lauh mbuo domh mienh diex maac fih hnangv nyei oc. Se daaih gorngv deix yiem naaiv buangh taux yietc zungv bun mbuo dauh dauh gorngv wuov maaih liuz tin-fingx deic soqv, Tin-Hungh nyei fingx-soqv ziux nzoih mbuo bun faqv naamh nyouz yiem naaiv mingh baengh orn nor aqv. Mienh muoz-doic aac, ndau wuov ih hnoi yie daaih gorngv deix waac buangh meih mbuo mienh muoz-doic oc. Duqv nyei hnoi mienh, meih mbuo mienh muoz-doic bun nyaanh daaih wuov, yie doqc gau mienh muoz-doic nyei mbuox youc ndau wuov doqc mv zuqc daaih. Liuz nor ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv miuc-dorngh daaih, aengx heuc fin-gorx gorngv nzunc oc. Se hnangv nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv, tov zuiz oc. Laengz zingh oc, lomh nzoih zungv baengh orn. Wuov nyei San Youz San Nziex mbuo nzuonx Taiv deic dorh daaih wuov oc. Duqv ninh mbuo nduon nengh nzuonx wuov. Naaiv buo leiz-hung laaix daaih mbuo mangc fin-jaa njang loh. Yiem wuov naaiv deic-bung mbuo mangc fin-jaa njang nyei, ga'jang buatc daaih gengh lauh. Jauv Việt Nam mienh wuov oc. O, ih zanc yie taux naaiv miuc naaiv daaih liuz, naaiv duqv meih mbuo bun waac daaih wuov Naix Dorngh wuov oc. Ninh duqv daaih mbuox yie mbuo liuz, ih zanc yie fiev cuotv mbuo jaa-fin-ziouv naaiv se maaih camv dauh nyei, yie mbuo heuc mv deix naaiv buov daaih yietc zungv aeqv juangc jauv oc. Liuz naaiv da'yietv dauh yiem huaav Việt Nam naaiv ninh nyei jaa-fin-ziouv, Bienh Guangv Faam Lorngh, Bienh Haengh Hmz Lorngh, naaic ninh nyei wuov Faaux Orn nyei tim da'faam diuh hongh kuaa nyouz zaangv. Ninh aeqv, ndorpc cie nor mv baac lorqc haiz gorngv m'zing mun liuz m'zing mv haih nqipv nor, m'zing mv haih guon. Liuz aeqv, aengx da'nyeic dauh naaiv nyei wuov Zeux Faaux Lingh taux Faaux Zinh nyei jaa-fin-ziouv, ninh mbuo ziouv mienh Faaux Zeux, Faaux Zoih nyei heuc Mui Hongh nor, mv dauh naaiv ninh mbuo gorngv wuov hmuangv doic zornc jiem mv duqv, zornc nyaanh mv daaih, haaix nyungc yaac zoux, haaix nyungc yaac zoux mv ziouc. Liuz aengx maaih mv dauh naaiv Bienh Liemh Faam Lorngh, Bienh Leic Yietv Lorngh. Ninh nyei jaax-ziouv naaic heuc Faaux Nquenc oc, nyei wuov da'hmz diuh hongh kuaa. Ninh nyei sin yaac mun, la'kuotv yaac mun, ziangh sin mun nzengc nor ninh gorngv aac. Liuz aengx jiex daaih naaiv Zeux Faaux Hiaangx, ninh nyei ba'ziouv heuc Faaux Buv, maaih dorn maaih sieqv. Nyei wuov maaih dauh sieqv nor mingh, za'naaic mingh zoux gau gong liuz gan jienv nqox mingh nyei aqv. Ninh yaac gorngv fu'jueiv nyungc yaac mv muangx, ninh oix heuc gorngv Tin-Hungh mbuo tengx ninh kuinx gorngv ninh nyei horpc jaa mienh kuv dauh dauh gorngv wuov zuqc horpc fim horpc eix nor. Liuz naaiv aengx maaih dauh naaiv Zeux Daqv Faam Lorngh, Dangc Sic Yietv Nyaangh. Liuz ninh nyei ba'ziouv naaic heuc wuov Zeux Gux Den nor, maaih dauh heuc Tien Baauv. Ninh maaih dauh dorn nor siec hnyangx yaac mv nongx daaih, ngoi yangh wuov maaih maiv henv yietc deix nor. Liuz mangc Tin-Hungh mbuo tengx ih zanc ninh mbuo dongh mv deix naaiv oc. Ninh mbuo buov hung naaiv ih zanc naaiv yie doqc liuz ninh mbuo maengx buov wuov. Ninh aengx jiex daaih maaih naaiv Faaux Goix dauh ninh mbuo jaa-fin-ziouv. Liuz ninh naaic heuc nyungc ga'naaiv sin naanh den nor fai nyungc mv bei yie mbuo gorngv mv zuotc mv duqv mbuo nyei mbuox. M'dauh yaac m'zing mun, la'kuotv mun. Liuz jiex daaih mv deix naaiv, ninh mbuo gorngv heuc buov hung heuc Tin-Hungh tengx ninh mbuo nor, naaiv Leiz Ziuh Baauv. Taux naaiv Zeux Muic Faam, aengx maaih dauh naaiv heuc wuov Miv Saan, maaih dauh Sin Wangx, mv dauh naaiv heuc Dangc Faaux Guangv, Zeux Guv Meix. Ninh mbuo mv deix naaiv oix heuc buov hung heuc Tin-Hungh tengx ninh mbuo, ninh mbuo yiem go ninh mbuo yaac zoux nyungc yaac mv ziouc buatc wuov nyei wuov naaiv buov hung heuc Tin-Hungh nor. Liuz ih zanc naaiv oix heuc buov hung tengx ninh mbuo nor. Nor oc, mbuo naaiv ninh mbuo yaac buov baac nyei. Yie mbuo se tengx mbuo yietc zungv, yie mbuo maaih camv dauh nyei tengx buov bun mbuo gorngv jiex zei mienh muoz, maaih mbuo yaac duqv gorngv buatc yie mbuo buov hung gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv yie mbuo se daaih m'dauh Dangh Weih Feix Lorngh. Ninh se benx gorngv zipv duqv taux gorngv ninh mbuo nyei gu'nguaaic Tin-Hungh mbuo heuc ninh douc waac douc cing douc mengh. Se daaih meih mbuo yaac se daaih yietc zungv lomh nzoih buov hung dorn lomh nzoih gorngv yiem go yiem fatv sin daaih lomh nzoih gorngv hnamv jienv buov hung tengx mbuo kopv kuo gu'nyuoz. Mbuo sin daaih lomh nzoih buov hung oc, yie mbuo se buov hung mbuo maaih zeiv benx naanc sin daaih longx aqv. Yie naaiv mingh buov hung goux taux mbuo yietc norm deic-bung mienh muoz, maaih zeiv maaih naanc yie mbuo yie naaiv tengx mbuo buov hung goux mbuo yietc norm deic-bung wuov mienh muoz, wuov Tin-Hungh bun njiec goux njiec daaih nyei 12 fingx, Iu-fun Iu-faqv oc. Yie mbuo naaiv buov hung daaih tengx mbuo maaih zeiv maaih naanc, tengx mbuo nzaaux zuiz nzaaux nitc yiem loz lorqc. Yie naaiv mienh mbuo yaac, mbuo naaiv dauh dauh naaiv tengx mbuo buov liuz, tengx mbuo maaih zeiv, tengx mbuo ndaangc gorngv wuov gitv nzengc Tin-Hungh njiec daaih gitv nzengc mbuo buonv-sin daauh zaangc. Jiex liuz yaac bun mbuo maiv zeiv maiv naanc, haaix dauh maaih zeiv maaih naanc mbuo kaux taux Tin-Hungh. Ninh yaac maaih lingh maaih singx njiec mingh goux nzoih mbuo, buv nzoih mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Mbuo faanh mbuo buov hung gengx zienh gengx singx yaac maaih lingh maaih singx. Ih hnoi yie naaiv ninh mbuo yie naaiv miuc-dorngh daauh zaangc tengx mbuo gitv jiex mbuo nyei buonv-sin daauh zaangc maaih zeiv maaih naanc. Tin-Hungh njiec mingh goux jienv bun maaih zeiv maaih naanc aqv. Ziouc zoi gitv mbienc ziouc zoi bungx nongx bun mbuo dauh sin heng juov kuaix, zueiz yaac orn puoqv yaac njormh nyangh nor jiex liuz ndutv zeiv ndutv naanc buonv-sin daauh zaangc. Beiv hnangv nyutc daauh zaangc gorngv baengc lorqc tutv orn, beiv hnangv nyutc daauh zaangc lingh tutv sin tutv maa leih orn tutv maa leih siux mbuo nyei baengc dauh maiv yiem mbuo buonv-sin daauh zaangc orqc. Dauh dauh bun mbuo ih hnoi buov hung maaih lingh maaih singx tengx mbuo siouc zoi gitv mbienc nor dauh dauh nongx, bun mbuo dauh dauh maaih fing maaih doz yangh nor jiex liuz Tin-Hungh bun fing bun sokv ziux nzoih mbuo oc. Mienh muoz daaih mangc yie mbuo mangc fin-jaa njang. Yie mbuo naaiv gengh fin-jaa njang maengx wuov. Yie mbuo daaih mangc gaax. Mienh muoz mangc gaax, yie mbuo daaih oc, yie ziux deix bun mienh muoz mangc, mbuo maaih camv dauh nyei oc ih hnoi. Naaiv jiex go deix nyei. Wuov njang wuov. Nzueic deix nyei niaa, qiex maengx norm dorngx wuov. Meih camv nyiemc lui niaa, yuoqv. Nyungc dorngx aqv, porv nzengc ov nor maah, njiec deix maengx daaih naaiv ndui-ndui cuotv daaih loh. O, naaiv nyei hnoi daaih wuom hlo gorx ndau deix ga'naaiv nqaai nzengc. Naaiv la'yangh jauv yaac nyei, walking, jogging. Buangh yiemc ninh cuotv niaa. Ndie kuaaiv ga'naaiv aengx gorx janx fungc aqv. Mv zeiz gorngv aengx mienh, aengx gorx janx nor. Jienv maaih ziux mv baac daaih hnangv nor. Dorh ga'norm njang njang gorqv-daic naaic ninh gorngv, maiv maaih longx maaih wuom-baamh ndorngh hnyouv naaiv. O, naaiv se nqaai orqc. O, haaix nyungc hnoi naaiv daaih mv duqv naaiv. Gitv nzauh nzengc zaux. O, naaiv ok nyei, nie nqaai nyei. Nie longx horpc maaih jieqv nyei. O, dangh coqv. Longx zorqv buonv normh la'haaix deix. Dangh coqv nqaai nyei. Dangh coqv. O. O, njang nzueic nyei mienh muoz. Muoz njang nzueic nyei naaiv. Yuonv nyei buatc baengh nyei. O, naaiv. O, njang nzueic haic. A'jang gorngv mborqv nyei ga'naaiv mbui naaiv, gorngv nzunc gaax. Mbuo daaih naaiv zipv wuov cietv zieqv mbuo wuov naaic, ninh mbuo njiec daaih ninh mbuo zoux bun yie mbuo haiz ninh daaih mborqv norm ga'naaiv mbui. Yie mbuo mbenc norm dorngx oc. Mbenc naaiv zipv ninh mbuo njiec norm njang naaiv, fin-jaa njang. Nyie mbuo. Nyie. Mbuo daaih kungx gorngv aapv hnangv, Tin-Hungh gorngv mbuo naaiv la'nyie yaac mv hiuv loh. Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc diex naaic, mangc maanh deix mienh naaic la'nyie mv hiuv loh. Baac nyie caux aapv leiz mv go nyei. Baac nyie mv baac gorngv aapv. Hnangv nor. O, nor njang naaiv gengh yuonh nyei oc, nzueic nyei. Wuov douc wuov gengh se maiv maengh maiv hmuangx deix naaiv, naaiv mangc mv buatc oc. Naaiv zanc naaiv fiou njang nzengc nyei, gengh fiou duqv nongx haic loh. Oix duqv naaic gorngv ninh zorqv ndau wuov Pai bouh an haaix nor? Pai bouh bungx naaiv. Bungx naaiv oc. Zorqv ndau wuov la'njoux biouv an naaiv liuz buatc. Yie ga'naaiv nor benx la'kuqv deix mienh. Dongh ninh gorngv ninh duqv doqc niaa. O, duqv doqc wuov. Zorqv ninh, ninh daaih liuz deix dorh nzuonx bun ninh. O, geh taux ndiev biauv mbuo henv oc. Jiex loh. Jiex daaih ciangv mbuo, jiex daaih ciangv geh. Naaiv wuom hlo daaih saah? Wuom hlo torngx. Mbuo mangc. Naaiv go gau, naaiv hiuv duqv naaiv, duqv buatc jauv dorngc duqv taux naaiv aqv. Doz gorngv mv maaih mienh gorngv nor oc. Mv maaih mienh gorngv, maiv mienh mbuox naaiv, mbuo hnangv lorz duqv buatc gorngv maaih norm njang nyei naaiv. Nzuonx gau dongh taux huaav wuov jauv-caux yie bieqc naaiv wuov, maaih i dauh mbopv naaic kaux jienv buoz, yiem jienv jauv-mbu'ndongx. Mbopv souv jiez sin naaic hlorpv jienv doic aqv. Liuz yie mbuo mv gaengh taux mbopv naaic, maaih i norm domh norqc, hnangv jiem nor nqoi yangh aqv. Yietv njiec naaiv jiex mienh ndiev liuz zungv naaic mv buatc aqv. Jiex mingh liuz ziouc buatc mbopv aqv. Ih hnoi mbuo daaih mangc naaiv, cuotv nyungc baav bun mbuo mangc oc. Cuotv nyei lorqc. Cuotv nyei bun mbuo mangc naaiv, cuotv deix wuom hnangv. Fingx-gorx gorngv dangh mbuo zuqc aengx daaih nqaang njoux miuc. Wuov cuotv wuom-mbaa loh, gorngv baac mbuo mbornv mbornv deix nor baac mi'aqv. Wuov. Cuotv daaih zipv kaeqv. Wuov, aengx cuotv loh wuov. Naaiv. Aengx cuotv camv nzunc da'gaav cuotv buo nzunc mbaih jienv. Gorngv maaih hnyouv bun yie mbuo buatc naaiv, aengx cuotv loh wuov. Wuom-mbaa norm dorngx mienh muoz, gorngv liuz mv buatc maiv longc nzunc aqv. O, naaiv mienh muoz mbuo daaih naaiv lorz mv buatc lorqc. Naaiv gorngv maaih mienh dorh jauv daaih nor ngau deix nyei. Go nyei oc. Daaih gorngv yie mbuo zuqc siangx U-turn nyei. Daaih dorc dorh jienv mbuo daaih gorngv dorngc jauv. U-turn. O, naaiv naaic ninh mbuo njiec naaiv maaih wuov nyungc ga'naaiv gaeng njiec naaiv nyei mborqc. Nyungc gaeng aqv. Nyungc ga'naaiv yiem ndoqv nyungc nauz aqv. O, naaic wuov beaver, beaver daaih. Maiv hmuangx miev mingh lomh lorqc. Buatc, taux naaiv buatc. Buatc njang hnangv, maiv haaix nyungc special bun mbuo mangc nyei. Daaih mangc njiec, daaih mangc njang hnangv. Mbuo daaih mangc fih jaa njang. Maaih surprise ninh mv dunx mbuo daaih ni, mbuo ganh daaih ni. Gorngv ninh dunx jienv mbuo daaih nor, mbuo buatc nyungc baav lorqc. Auv, baaix saah. Qaqv. Nzuonx loh mienh muoz, daaih mangc liuz fin-jaa njang. Naaiv nduov wuov, wuov nyanc domh nauz ninh hiuv duqv daaih oc, buatc liuz mbuox yie mbuo daaih mangc. Buatc njang nyei nzueic nyei. Mv hiuv duqv lorqc. Kuv deix nyei orqc. Naaiv se bamv bamv haih nitv hei naaiv nqaai. Naaiv mangc liuz corc gaengh ziangx aqv mienh muoz, zuqc daaih nqaang ndiev miuc buov hung. Jangx daaih yaac buov hung, daaih lorz mv buatc oc, gorngv buov hung naaiv. Lorz mv buatc jauv aqv. Se nietv daaih daaih mienh guoqv se ga'maah doic aqv. Nyanc baac jaa hnangv ndau dorc gorngv nor, ninh mbuo zorqv gaeqv ndau porv nzunc okv daaih hnyouv wuom nor nzaaux sin nor maah. Mbuo juqv siec hietc nduoh ziepc dauh. Yangh jauv yaauc nyei, mienh muoz hnangv gorngv yangh fatv. Yangh jauv niaa, hitv naaiv. Hitv yuoqv haic. Naaiv yangh dangh liuz. Daaih hei hei mangc buatc nzuonx buov hung aqv. Ih muonz mienh duqv muangx nyei gouv loh, ih hnoi busy daaih. Ih hnoi duqv gorngv gouv aqv. O, faaux gaax ziex loh, mienh muoz. Nyutc jorm daaih nyei hitv naaiv. Jangx laangh. Hnangv gauh mbiauh, haaix nyungc ga'naaiv? Hnangv gauh mbiauh oc. Naaiv witv maah. Deix gauh hnangv oc. Wow, naaiv deic-bung mbiauh. Hieh mbiauh naaiv mienh muoz hnangv gorngv, gengh hnangv gorngv mv buoqc loh mv deix naaiv. Gengh mbiauh hnangv gorngv. Fin jaa mbiauh. Jiex maaih gaav mbiauh, jiex maaih gaav mbiauh, fin jaa mbiauh. Hnangv gorngv mienh muoz, naaiv hieh miev oc, mv zeiz mbiauh gorngv jaav nziaauc hnangv. Naaiv hieh miev gorngv jaav nziaauc. Jangv nyei jiex bung jauv. Wuov bung njang jangv hoz mienh muoz deix. Gaux haav bung ndiangx. Haav bung naaic nor biouv lomc. Biouv lomc jangv hoz. Mbuo nyei chauffeur. O, mienh muoz mangc gaax naaiv jauv.